Pamiarsa, nambakin COVID-19 sané sayan nglalah ring wewidangan Désa Kesiman, kadabdabin antuk nglaksanayang penutupan ring Pantai Padang Galak, ngawit tanggal 25 April warsa 2020 sané jagi rauh. Sekretaris Bendesa Adat Kesiman, I Nyoman Gede Widarsa maosang, penutupan Pantai Padang Galak puniki pinaka lanturan pamargi saking kawijakan paiketan Désa Kesiman nganutin instruksi Wali Kota indik pembatasan jumlah warga yang berkumpul di suatu tempat. Penutupan Pantai Padang Galak taler nganutin putusan saking Parum Prajuru Désa sané sampun kamargiang ring tanggal 15 April warsa 2020. Panyarengan samian angga sajeroning penutupan inucap rauh saking prajuru adat, Satgas COVID-19 Désa Adat Kesiman, miwah pecalang antuk sinarengan nyelehin tur nyaga katreptian ring Pantai Padang Galak, sajeroning nglaksanayang putusan Parum Prajuru Désa saha instruksi Wali Kota Dénpasar inucap. Paiketan Désa Adat Kesiman wantah ngicénin pamargi majeng para bendéga wiwitan Kesiman miwah krama sané jagi ngawigunayang Pantai Padang Galak antuk nglaksanayang upacara adat. Paling tidak kita berencana menurut koordinasi kita kemarin hasil rapat kita di pertigaan itu di pohon beringin itu kita akan tutup, baik itu dari sektor utara maupun dari sektor barat. Penutupan itu akan dimulai pada tanggal 25 April sampai dengan berakhirnya itu kita akan beritahukan kemudian, karena kita juga sulit memprediksi sampai kapan akan situasi dan kondisi yang seperti ini berjalan. Yang dikerahkan untuk menjaga adalah pecalang Désa Adat Kesiman dalam hal ini, dan juga dari prajuru banjar, tentu peran daripada Satgas Gotong Royong juga dalam hal ini, karena kita punya tiga désa dinas, juga ikut memantau daripada pelaksanaan pembatasan daripada kegiatan masyarakat di pantai. Ngenénin indik pamidanda majeng krama Kesiman sané mamurug puarah punika, paiketan saking désa pacang ngicénin pangéling-éling ngantos pangusiran. Yéning kapanggih krama sané nénten wiwitan Kesiman, nanging madomisili ring Désa Kesiman mamurug, pacang kakeniang pamidanda inggih punika nénten kaicén ayahan indik pabuat administrasi ring kantor désa. Gung Krisna miwah wartawan Denpos nguningayang.